Balik, oi. Balik sini lah, nak. Sini kau tu. Jangan dicabut, jangan dicabut, eh. Jangan, jangan. Iwak. Kagek nangkep iwak. Wow. Mana nak, Mak? Balik, balik, balik. Perasaan, hah? Perasaan ibu kem lah ilang gerobak pulo. Supaya tu tegak sakit nian, Ayah. Sudah, tekan dek. Tekan, mati ke?